الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. حكم صلاة الجماعة. المعتمد أنها فرض كفاية بحيث يظهر الشعار، وهو قول النووي، وعند الرافعي أنها سنة مؤكدة. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam semoga selalu tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, nyambungi pengajian kita kitab Taqriratus Saridah sampai kepada hukum salat berjamaah. Kemarin sudah diterangkan tentang salat jamaah, fadilat daripada salat jamaah atau keistimewaan salat berjamaah. Kemudian salat jamaah yang paling afdal, yaitu salat Jumat. Yang pertama yang paling afdal salat berjamaah itu adalah salat Jumat. Yang kedua salat subuh, yang ketiga salat isya, kemudian yang keempat salat asar, yang kelima salat zuhur, dan yang terakhir salat berjamaah fardu maghrib. Nah, jadi urutan yang terakhir adalah salat maghrib berjamaah. Nah, hukum salatil jamaah, adapun hukum salat berjamaah itu al-mu'tamadu, yang mu'tamad annaha fardu kifayatin, bahwasanya hukum daripada salat berjamaah itu fardu kifayah. Nah, karena kita sudah mengetahui bahwasanya fardu kifayah itu adalah satu kewajiban yang apabila satu kampung, satu daerah itu ada yang mengerjakannya, maka sudah lepas kewajiban yang lain. Tapi bila sakampungan itu kada dalalu nang sembahyang berjamaahnya, sakampungan itu berdosa. Ini kalau hukumnya fardu kifayah adalah, nah, kayak sembahyang jenazah, nah, sebeletaan misalnya kada ada nyembahyanginya, nah itu berdosa sekampungan, langsung dipatak dia. Nah, jadi sama hukumnya salat berjamaah ini adalah fardu kifayah. Jadi kalau ada satu desa, satu kampung, satu lingkungan itu ada sudah yang berjamaah, maka yang mengerjakan jamaah itu sudah melepaskan kewajiban bagi yang lainnya. Bihaitsu yazharu syiar. Kenapa jadi dihukumi salat berjamaah itu jadi fardu kifayah? Karena disitulah syiar, nampak kejayaan, kehebatan dan kemuliaan Islam ada di situ. Jadi kalau ingin melihat kejayaan, kemuliaan Islam itu ada pada salat berjamaah. Jadi kalau daerah, kampung, lingkungan itu semarak orang berjamaah, nah disitulah kejayaan kemuliaan Islam. Tapi bila lingkungan itu kada denang berjamaah, hawai hambar, Islamnya itu sudah bilang redup lah. Nah, jadi kalau hendak melihat kemuliaan kejayaan Islam, syiar Islam itu lihat di lingkungan situ semangat berjamaahnya. Jadi bukan semangat gotong royongnya ya Allah. Artinya gotong royong termasuk berjamaah. Nah, jadi spirit berjamaah itu ya gotong royong tadi. Jadi mas sudahlah gotong royong membersihkan lingkungan,
acara kematian, acara pengantinan dan lain sebagainya, itu masuk pada kategori berjamaah. Jadi yang lebih pentingnya adalah salat berjamaah. Di situ nampak kejayaan, kemuliaan, keluhuran daripada syiar Islam dan kaum muslimin. Wa huwa qaulun Nawawi. Jadi Imam Nawawi yang mengatakan salat berjamaah tadi adalah fardu kifayah. Wa 'inda Rafi'i, kemudian menurut pendapat Imam Rafi'i, jadi kedua-duanya ini adalah pengikut daripada mazhab Syafi'i, Nawawi fardu kifayah, Imam Rafi'i sunnatun muakkadatun. Annaha sunnatun muakkadatun, bahwasanya hukum salat berjamaah itu sunnat muakkad. Artinya sunnat yang sangat penting, yang sangat ditekankan. Nah, karena hukumnya sunnat muakkad menurut Imam Rafi'i, walaupun lingkungan itu kada denang berjamaahnya kada berdosa. Ini kalau mau umpati pendapat Imam Rafi'i. Tapi kalau umpati Imam Nawawi tadi, bila ada satu lingkungan itu kada denang berjamaahnya, berdosa selingkungan gitu. Jadi kita mengambil ihtiyat, kehati-hatian umpat Imam Nawawi ini. Itu. Ahkamu salatil jamaah sab'atun. Nah, di sini pulang dirincikan lagi oleh pengarang kitab ini hukum-hukum daripada salat jamaah itu ada 7. 1 fardu ain. Ini fardu ain. Yang tadi yang secara umum itu 2 aja ya, kalau fardu kifayah lawan sunat muakkad. Ada ini pulang diperinci pulang hukum salat berjamaah itu jadi 7. Pulang ada 7 pulang bagiannya. Yang pertama fardu ain. Yang mana fardu ain salat berjamaah? Fardu ainnya artinya setiap individu muslim, setiap orang Islam wajib melaksanakan berjamaah itu. Fardu ain. Mana andakannya wadzalika fi sholatil jumu'ati. Nah, fardu ainnya ketika dilaksanakan salat Jumat. Jadi dalam mazhab Syafi'i, bahkan jumhur ulama-ulama mazhab mewajibkan berjamaah. Kalau di kalangan Syafi'iyah minimal 40 orang laki-laki nang merdeka, nang mustautin, ya Allah, wajib Jumat, nang wajib Jumat minimal 40. Bila kurang maka kada sah, mesti ditambali dengan salat zuhur. Nah, bilanya kurang tu lah pada 40, 10, 15 saja orangnya sembahyang Jumat pamannya. Nah, maka tetambalannya sebagai ihtiyat kita berhati-hati sembahyang zuhur pulang. Jumat dia sudah. Nah, gawe aja Jumat walaupun kurang pada 40. Nah, limbah itu sembahyang zuhur pulang. Nah, jadi Jumat ini fardu hukumnya berjamaah. Ala man tajibu alaihim. Jadi hukum salat berjamaah pada salat Jumat hukumnya fardu ain atas orang yang wajib atas mereka itu Jumat. Kemudian yang kedua fardu kifayatin fil maktubat. Nah, ini. Yang kedua fardu kifayah itu di dalam keseluruhan salat nang 5 waktu. Fardu kifayah. Alal rijal, hukumnya fardu kifayah ini atas laki-laki. Alal rijalil ahraril muqimina, artinya atas laki-laki nang merdeka nang mukim. Alal mu'tamadi 'inda Nawawi, ini menurut pendapat Imam Nawawi. Qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min thalathatin fi qaryatin
أو بادية لا تقام فيهم الجماعة إلا استحوذ عليهم الشيطان فعليك بالجماعة فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Ma min thalathatin fi qaryatin, tidak ada 3 orang dari satu daerah, satu kampung, satu lingkungan, au badiyatin, satu desa, satu lembah, la tuqamu fihimul jamaah. Nah, nang mereka itu tidak melaksanakan salat berjamaah illa istahwadha alaihimus syaitan, melainkan dikuasai atas mereka itu oleh syaitan. Jadi bila lingkungan itu, kampung situ keadaan berjemaahnya itu dikuasainya oleh pasukan syaitan sekampungan situ. Salingkungan itu syaitan habis. Artinya dikuasainya, buncu-membuncu dalam sampai sekampungan tuh. Jadi pasukan syaitan di situ. Jadi semua dijajahnya lah situ. Nah, oleh syaitan dikuasainya. Fa'alaika, maka ujian Nabi SAW, fa'alaika, maka lazim olehmu bil jamaah. Nah, dirikanlah salat berjamaah. Fa'innama ya'kulu dzi'bu minal ghanamil qasiyah. Kenapa? Karena sesungguhnya dimakan atau memakan az-dzi'bu oleh binatang buas, az-dzi'bu di serigala, minal ghanamil qasiyah, daripada kambing nang sendirian. Jadi kalaunya kambingnya itu sendirian, apalagi anak pulang, itu pasti sudah jadi santapan binatang buas. Kada kawa melawan karena sendirian. Tapi kalau bersatu berjamaah kada wani. Jangankan serigala, binatang yang lebih daripada serigala sekalipun, kalau ini banyak itu kada waninya. Ini perumpamaan misal daripada orang yang berjamaah itu terpelihara daripada syaitan. Jadi kalau orang nang kada berjamaah, daerah nang kada berjamaah, lingkungan nang kada berjamaah, di situ sarangnya syaitan. Jadi jangan dibiarkan daerah kita, lingkungan kita kadadan nang sembahyang berjamaahnya. Kemudian yang ketiga, mandubatun sunnat fin nawafili, pada segala salat-salat yang sunat, allati tushra'u fiha jamaah, yang disyariatkan salat-salat sunat itu berjamaah. Nah, tadi fardu kifayah keseluruhan salat nang 5 waktu, kemudian ada lagi hukumnya sunat, itu pada salat-salat sunat nang disyariatkan berjamaah, kal idain. Contohnya salat sunat yang disunat disyariatkan untuk berjamaah itu yaitu salat hari raya, dua hari raya, Idul Fitri dan Idul Adha. Mensorangan panjang boleh aja. Kalau pang misalnya kada sempat mendatangi tempat berjamaah, baik itu di masjid ataupun di tanah lapang, misalnya kada sempat, orang sudah khutbah, orang apa hari raya tu tada hulu sembahyangnya kalau lah, tada hulu sembahyangnya pada jadi khutbahnya. Kalau hari Jumat khutbah pada hulu hanya sembahyang. Kalau hari raya sembahyangnya pada hulu hanya khutbah. Sudah khutbah orang hanya datang terlambat. Nah, ikuti aja khutbah orang. Begitu selesai kita salat 2 rakaat. Nah, ada misalnya kawan yang belum sembahyang situ 2 rakaat berjemaah misalnya. Lamunnya ada kawan, lamunnya ada kawan sorangan. Ada juga di situ misalnya ada yang ngawan di rumah, boleh ke rumah sembahyang. Saking sunnahnya salat sunnah hari raya adalah. Nah, jadi itu disunatkan, disyariatkan berjamaah, jadi hukumnya sunat. Wal istisqa, kemudian yang disyariatkan salat sunat yang berjamaah seperti istisqa, sembahyang minta hujan.
Kemudian disunatkan lagi berjamaah wa jama'atin nisa, sesama perempuan. Jadi kalau sesama perempuan juga disunahkan berjamaah, jangan solangan-solangan aja. Ada kawan misalnya masuk masjid berdua, nah, sembahyang berjamaah, jangan solangan-solangan. Babinian, apalagi kita lelakian makinnya. Kemudian yang keempat, mubahah. Hukumnya berjamaah itu boleh, mubah. Fin nawafilil lati la tushra'u fiha al-jamaah. Pada salat-salat sunat yang tidak disyariatkan berjamaah. Kadduha. Nah, jadi salat duha ini tidak disyariatkan berjamaah, tetapi boleh dilaksanakan berjamaah sembahyang duha. Misalnya kita di rumah mendidik anak, mendidik bini kita, cucu, sembahyang duha, nah kita berjamaah, supaya membiasakan mereka, mendidik mereka. Ini bagus dan hukumnya mubah, boleh. Nah, boleh. Jadi sembahyang duha ataupun isyraq. Nah, ini sama kayak kedudukannya. Ada yang mengatakan duha itu isyraq itu ya duha. Nah, ada yang menambahkan lain, isyraq lain, duha lain. Nah, jadi yang pasti adalah isyraq itu salat sunat 2 rakaat setelah matahari timbul kurang lebih setantaran tombak. Nah, ada jerejin berbunyi ngit, jadi kita tanda isyraq lah. Cuma dilewatakanlah beberapa menit. 4-5 menit lah atau 6 menit dilewatakan, jangan langsung ngit, langsung isyraq, jangan. Kalau pina belum, ya kalau jadi berihtiyat kita dilewatakan sedikit, jangan langsung. Lagi misalnya gurunya masih bacaan lagi belum tuntungnya isyraq, nah, jangan. Tahiyatul masjid aja misalnya kita, guru sudah bacaan, nggak usah lah tahiyatul masjid. Afdal nuntut ilmu daripada salat sunat. Kenapa? Karena satu saat itu kita duduk di majelis ilmu tuh nilainya lebih baik daripada salat sunat 1000 rakaat. Nah, apalagi bayar dua aja. Apalagi misalnya hal-hal yang penting yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita cermati, yang membutuhkan perhatian kita, munnya kita kada memperhatikan bujur-bujur kada paham kita. Nah, baik kada usah, jadi lebih afdal ditinggalkan daripada kita salat tuh misalnya tahiyatul masjid. Ganti dengan al-baqiyatus shalihat. Langsung duduk kita baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 4 kali. Itu sebagai ganti daripada tahiyatul masjid. Nah, kalau kita sambil sembahyang kada usul juga misalnya inilah. Nah, tapi kada apa-apa. Boleh aja juga, kalau bang dilarang, bohjar itu soal adab aja. Nah, ini boleh aja lah, salah aja. Yang mana ini sebagai pilihan aja kita, sebagai pilihan. Jadi bukan larangan, kada pilihan. Kenapa? Karena nang kita gawi sunat. Jadi mana nang lebih penting di antara nang sunat-sunat. Kemudian yang mubah lagi dalam kita melaksanakan berjamaah selain duha, isyraq, apalagi sholat hajat. Nah, misalnya itu sholat hajat itu bisa masing-masing bisa berjamaah. Memang kebanyakannya kita rajin berjamaah lah. Nah, ini mubah, boleh. Nah, sholat taubat misalnya boleh kita berjamaah. Nah, bahkan kada bisa aja. Pokoknya mun kada bisa umpati aja. Nah, ada imamnya. Ayatnya kada hafal, misalnya kayak sembahyang taubat kada hafal ayatnya, umpat ya kita berjamaah aja. Nah, imamnya misalnya hafal Allahu akbar sembahyang taubat inilah 2 rakaat, baca setelah Fatihah, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Seterusnya itulah. Nah, kalau kita kada hafal kan nyaman ngumpati. Jadi baca Fatihah aja makmumnya. Imamnya aja dan baca ayat. Kemudian apalagi nang mubah, boleh kita melaksanakan berjamaah, hukumnya warrawatib. Sembahyang sunat-sunat qabliyah dan ba'diyah. Ba'diyah, qabliyah, rawatib itu boleh kita laksanakan dengan berjamaah.
adalah nang menggawi jarang lah. Nah masing-masing aja karena kada memang kada disunatkan, kada disyariatkan. Nah tapi boleh. Kalau emang misalnya pian kena ada nang berjamaah misalnya apa ya berjamaah orang beluman qomat lagi jar kada aku qabliyah isya jar berdua ini aku bakawan jangan pian sariki nang beluman lagi ya qomat orang kan dulu kan jar. Nah atau pian tangkur kada ini supaya kita tahu bahwasanya qabliyah dan ba'diyah atau rawatib itu boleh dilaksanakan berjamaah. Ini supaya kita tahu, jangan menyariki orang, jangan menagur orang, salah nih tuh, mana kitabnya? Nah ini kitabnya nah. Nah jadi boleh supaya kita tahu. Jadi boleh kita laksanakan berjamaah. Nah, cuman kebanyakannya kita arak lamun makruh. Iza kanat salatul imami adaan wal ma'mum qadaan. Nah, jadi apabila imam ini sembahyang adaan waktu yang ia kerjakan wal ma'mum qadaan sedangkan nang mau umpatinya si makmumnya ini qadaan. Nah, itu khilaful aula. Tapi boleh kalau wa kadzalikal aqsu sahaja. Wa kadzalikal aqsu begitu juga kebalikannya. Imamnya qadaan, misalnya imamnya nih qadaan mengqada apakah misalnya lah salat maghrib atau isya. Inya umpat sedangkan inya menggawi waktu. Nah, jadi boleh tapi hampir kepada makruh itu khilaful aula ngarannya. Menyalahi nang lebih utama. Kemudian makruhatun. Makruh hukumnya berjamaah idza kana al-imamu fasiqan au mubtadi'an. Di hukumnya kita berjamaah mengikuti kepada imam nang fasiqan. Orangnya fasik. Wal'iyadzubillah. Nah, fasik. Mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Ta'ala daripada fasikan. Sekarang fasik itu menggawi maksiat terang-terangan yang dilihat orang banyak. Contoh nang banyak di kampung-kampung kada disadari. Misalnya selawar handap, padahal seorang imam, ini khatib. Selawar handap artinya membuka aurat. Ya Allah, main bola misalnya. Tahu main tenis lah, selawar handap jalan. Panjang juga ya. Coba kau aja kita ya, tergantung kita masing-masing ya Allah. Nah, kita ulah ya, yang panjang juga. Nah, ada aja supaya tertutup sampai di bawah lutut, ada aja. Salawar panjang kita tatak misalnya. Nah itu contoh kecil aja lah. Dan ini banyak menjadi apa ngarannya tuh di masyarakat khususnya di kampung-kampung ya. Kenapa di kampung-kampung itu nah tapi ada imam-imam atau nang pina belajar ilmu nang pina mendalam tuh lah. Nah akhirnya apa nang bebaya kawa itu tapakai aja. Nah cuma kadang-kadang kada diperhatikan masalah nang kayak itu. Nah, membuka aurat itu kan kelihatan orang. Apalagi misalnya ketujuh menyawang ayam betaruh. Nah, apalagi misalnya betaruh. Nah, itu kan kelihatan orang, ketahuan orang. Taruhan sabung ayam itu kan judi juga itulah. Apalagi macam-macam atau pas event olahraga nih misalnya. Ini apa nang main nih nah? Indonesia. Nah, betaruh misalnya nih. Mana-mana. Nah, itu tahuan misalnya ada grupnya nih. Nah, grup ini bayar kawadah bandarnya misalnya bilanya manang artinya traktir makan. Nah, hukumnya mentraktir makan dengan taruhan itu tadi haram. Kenapa? Karena masuk pada judi.
Jakanya kada ada iming-iming lamunnya undang makan artinya kada apa-apa banyak mun Indonesia nih malam nih manang misalnya nah kita berdua selamat makanan kada apa-apa ini kan tak nang saikong misalnya nah itu ada hukumannya misalnya nah, saikong hukumannya mentraktir dan lain sebagainya nah itu bagian daripada judi kadang-kadang untuk ada disadari ada tapi dipitihi benar ujian kampung nah apalagi nang terang-terangan lah kalau nang sembunyi-sembunyi itu kita kan bilang nang ada ketahuan ulang antara kita lawan Allah Ta'ala aja nang tahu itu berataan aja orang melakukan dosa dan maksiat cuman yang perlu diperhatikan fasik ini adalah orang yang melakukan dosa secara terang-terangan mencuri misalnya mau lari anak orang, ini orang. Padahal seorang ini imam misalnya. Seorang ini khatib, tapi kayak itu kelakuan. Nah ini fasik dan hukumnya makruh berjamaah lawan orang nangka itu tadi. Tapi sah aja. Kalau pang kada sah. Kalau pang pian misalnya banda mengitu imamnya ndak bulik ya. Nak ada jadi beimam lawan mengitu baik mencari nang lain aja umpama jadi sah aja sembahyangnya tarusakan aja walaupun dalam hati kita nih rasa kada nyaman gitu nah jadi hukumnya cuma makruh tapi sholatnya tetap sah kan masalahnya berjamaah aja tadi fasikan au mubtadi'an atau imamnya itu pelaku bid'ah nang sesat lah kan sudah diterangkan guru din kalau sudah bid'ah nang terbahagi beberapa secara umum kan Imam Syafi'i dua nang mahmudah arti nang terpuji nang tidak menyalahi syara tidak menyalahi syariat tidak menyalahi Quran hadis ijma' dan qiyas nah adapun bid'ah nang mazmumah nang tercela itu nang menyalahi Quran dan hadis ijma' dan qiyas. Kemudian imam yang lain, ulama-ulama yang lain, khususnya Datuk Kalampayan pulang membagi lagi bid'ah tadi menjadi 5. Ya kalau ada nang wajib bid'ah, ada nang wajib. Kayak nuntut ilmu apa ngarannya itu? Lamunnya kada belajar ini nah hilang misalnya ilmu atau bid'ah wajib macam-macam lah semalam kan sudah dibarakan sini contoh-contohnya ada nang sunat nah, ada nang makruh juga ada nang mubah nang boleh ada nang haram nah nang haram ini nang dolalah nang sesat ini nang kada boleh ini nang larang nang terlarang contohnya misalnya tentang i'tiqad kepercayaan keyakinan dalam hati dan sebagainya sebagaimana orang-orang Syiah misalnya jadi makruh misalnya apa juga i'tiqadnya misalnya mendengar petir itu jadinya kilat cemetinya Sayyidina Ali nah mendengar buruh pulang nah itu marahnya Sayyidina Ali terhadap musuh-musuhnya dan semacam hal-hal yang dibuat-buat oleh mereka-mereka yang pelaku bid'ah memadahkan malaikat Jibril pulang tersalah menjulung wahyu aturannya kepada Sayyidina Ali ya bukan kepada baginda Nabi SAW. Mereka mengkafirkan sahabat menuduh Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala sebagai orang bebinian nang kada baik apa bahasa orang wahini yang dituduhnya pelacur dan lain sebagainya. Nah ini bubuhan nang i'tiqad semacam ini adalah mubtadi'an, pelaku bid'ah. Nah sahaja kita umpat itu cuma makruh benar. Kenapa? Karena misalnya adalah gawiannya itu sama, ruku sujudnya sama, kecuali beda. Nah kelakuannya kaifiat tata cara sembahyangnya ini kada sama. Nah itu kada sama belainan. Pian kalau hendak melihat tata cara sembahyang bubuhannya nang seaslinya tuh buka aja di
di YouTube lah banyak aja tuh. Nah, jadi pelaku bid'ah itu makruh kita baimaman lawan bubuhannya itu. Kemudian yang ketujuh haramun ma'as-sihah, hukumnya haram berjamaah tapi tetap sah. Ada tadi kan makruh aja. Makruh tetap sah. Ada ini haram tetapi salatnya sah. Idza kanat fi ardin maghsubah. Idza kanat fi ardin maghsubatin. Haram melakukan jamaah di tanah yang ia rampas. Tahu aja misalnya ini ampun orang tetangga inilah patoknya sudah jelas di sini, dialihnya patoknya sini, berselamatan pulang kita semua yang hajat sini aja, yang berjamaah memindahi tanah selamatan atau memindahi rumah. Tetapi dia mengambil tanah atau rumahnya tadi dengan jalan maghsubah, merampas hak orang lain. Itu haram sembahyang berjamaah di tempat itu, tetapi salatnya sah. Jadi salatnya tetap sah, tetapi hukumnya haram. Banyak aja kalau lah nang kita tak sembahyangi, kan kita tak kada tahu lah nang sengketa tu kita tak tahu nang mana nang bujur, nang mana nang salah. Nah, cuman tetap hukumnya sah berjamaah. Au khafa khurujal waqti law shalla jama'atan. Nah, kemudian haram pulang berjamaah apabila ia takut keluar waktu. Law shalla jama'ah. Lamun dikarasi sembahyang berjamaah, parak sudah maghrib, samanit lagi misalnya orang azan, sampatlah, tuntunglah semenit tu sembahyang. Karena tuntung Allah paling sarakaat lah sembahyang azan orang. Nah ini jadi berjamaahnya tadi haram, hukumnya haram. Kenapa? Karena lamun dikarasi berjamaah luput waktunya. Tapi kalau kita sembahyang sorangan, misalnya kita pas saja nih lah. Nah, kalau berjamaah itu kan salang mahadangi ya kalau mahadangi kawan lah. Nah, kemudian bila kita sembahyang sorangan aja pas saja waktunya. Assalamualaikum, assalamualaikum, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, ini salang berjamaah. Dikarasinya sembahyang berjamaah sampai luput waktunya, maka jamaahnya itu tadi hukumnya haram. Nah, tetapi tetap sah salatnya. Nah, jadi kena sah, kada perlu lagi mengulang atau mengqadha dan sebagainya. Kemudian lagi wa ma'a adamis sihah. Nah, sembahyang berjamaahnya kada sah. Mana haram, mana kada sah pulang. Idza ikhtalafa nazmus sholati, apabila kelakuan imam nang kita umpati ini ataupun kita juga makmum ni beda. Ya kalau antara makmum dan imam ni kaifiat tata cara salatnya beda. Contoh misalnya ya nang kayak bubuhana ahli bid'ah tadi. Nah, ini beda sembahyangnya. Kayak apakahnya macam-macam lah. Lihat di YouTube tuh macam-macam kelakuannya nang model-model lah. Nah, jadi kalau nyebelainan tata cara salatnya kita mengikuti imam yang beda caranya dengan kita, maka hukumnya haram dan tidak sah. Misalnya Allahu Akbar, bacanya Bismillah, baca Fatihah, itu pulang tuntung kalau bacanya Bismillah, ayatnya Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Misalnya nih ruku, Sami Allahu liman hamidah, misalnya adalah dikira kita kan Sami Allahu liman hamidah ini Allahu akbar sujud, kalau pulang ini baca ayat pulang sambungan Qul huwallah tadi, Allahu samad, Allahu akbar ruku pulang. Nah ini sudah beda tata cara salatnya lawan kita, maka hukumnya haram dan kada sah. Ada aja itulah munafik. Coba buka apian nih. Nah itu nampak banget.
Afdaliyatul jamaah katsirah. Nah, situ aja Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir dan batin, dapatkan rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah, mengumpulkan kita dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin. Kita bertahlil sedikit. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله